Ndabahaye mwirwe mwese nshuti banywanyi bacu mwebwe mukomeje kubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri Iyakure Official. Iyakure Official ni imboneshakure imwe rudende ibashitsa ko amakuru yizewe, amakuru atosoye, amakuru aba yatohojwe n'itsinda ry'abamenyesha amakuru b'inzobere mu karere k'ibiyaga binini maze tukayabashikiriza mu buryo bwihuse. Turi kwigenekerezo rya 17 ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2025. Abarwanyi ba M23 bagiye kwigarurira umupaka wa Kamanyola. Ndasubiramwo. Kuva mu gatondo k'igenekerezo rya 17 ukwezi kwa kabiri abarwanyi ba M23 bagaragaye barimo kwerekeza mu gace ka Kamanyola. Agace ka Kamanyola na gace gakomeye cyane, ni ku mupaka wa Congo n'igihugu cy'u Burundi. Amakuru arimo kutugeraho aravuga yuko abasirikare b'u Burundi bari bacungereye agace ka Kamanyola bamaze gukinjura bagasubira mu gihugu cy'u Burundi. Ndasubiramwo. Abasirikare b'u Burundi barenga 1,800 bari bacungereye agace ka Kamanyola bamaze guhunga. Bavuye ku ruhande rwa Congo barajabuka berekeza mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru yizewe aravuga yuko aba basirikare bamaze rwose kuvuga yuko badashobora kwita kuri songoye bahangana n'abarwanyi ba M23, bigaragara ko barimo gukataza berekeza muri Kamanyola. Amakuru yizewe arimo kutugeraho avuye mu masoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi aremeza ko ku mugoroba w'igenekerezo rya 16 aribwo abasirikare b'u Burundi bari mu gace ka Kamanyola bategujwe ko bagomba kuva muri kariya gace. Amakuru aravuga yuko General Neva arongoye igisirikare cy'u Burundi ariwe yatanze itegeko ku basirikare b'u Burundi ngo bahunge bave muri kariya gace M23 itabagirira nabi. Ni nyuma gato y'amakuru yamaze kumenyekana yemeza yuko mu mujyi wa Bukavu abasirikare b'u Burundi bacakiwe matekwa. Hari amakuru yemeza yuko abasirikare barenga 100 b'igihugu cy'u Burundi bafashwe matekwa mu mujyi wa Bukavu. Aya makuru rero yamaze kumenyekana mu gisirikare cy'u Burundi. General Neva yahise ategeka abasirikare bari muri Kamanyola ko bagomba gusubira inyuma vuba na bwangu kuva mu gatondo k'igenekerezo rya 17 kugira ngo M23 idakomeza kubagirira nabi muri Congo. Amakuru yamaze kumenyekana rero aremeza yuko abasirikare bari bagizwe n'amabatayo 2 bose bamaze kuva mu gace ka Kamanyola. Biravugwa yuko ari abasirikare barenga 1,800 b'u Burundi bamaze kuva ku mupaka wa Congo n'igihugu cy'u Burundi barambuka berekeza mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru aravuga yuko ariko barimo gushinga intwaro zabo ndetse ko ariko bagiye gucungira umutekano w'igihugu cy'u Burundi. Ku butaka bwa Congo bamaze kuhava. Aya makuru rero biremezwa ko yateje ibyago bikomeye cyane ku butegetsi bwa Gitega. Kuba M23 irimo gusatira umupaka wa Kamanyola ngo ni ibyago bikomeye cyane ku butegetsi bwa General Evariste Ndayishimiye. Ndababwiza ukuri ko ibisaka by'imbwa byamaze gushya. Ibisaka by'imbwa byasambutse kwa General Evariste Ndayishimiye. Ubwoba ni bwose arabibona ko M23 yamaze kugera neza ku marembo y'u Burundi. General Neva yagiye avuga ko M23 ari abanzi b'u Burundi ndetse ko bakorana na Red Tabara. Ubu rero abo yise abanzi bamaze kugera ku marembo y'u Burundi kandi ategetswe guturana nabo uko byagenda kose. Imirwano irimo kubera mu buseruko bwa Congo irimo kugenda ihindura isura. Abarwanyi ba M23 barimo gutera intambwe bigarurira ibice bikomeye. M23 nyuma yo kwigarurira umujyi wa Bukavu ubu ngubu igiye no kwigarurira umupaka wa Kamanyola. Ni ibintu birimo gushyira ibyago byinshi cyane ku gihugu cy'u Burundi nk'uko amasoko yacu arimo kubyemeza. Butegetsi bwa Gitega ngo bugiye gutakaza kontrole yose ku buseruko bwa Congo. Butegetsi bwa Gitega bwakoreshaga inzira za Kamanyola mu kohereza abasirikare muri Congo.
Ubu ngubu rero ibi byose bigiye kurangira, ndetse abasirikare b'u Burundi bari muri Congo ngo bizagorana cyane kubona uko bava muri kariya gace. Amakuru atugira ko kandi aravuga ko M23 ishaka no gukomeza yerekeza mu gace ka Uvira. Mu gihe rero M23 yabimaze gufata Uvira ndetse na Kamanyola, byaba bisiguye ko imipaka yose y'u Burundi na Congo bano barwanyi barimo kuyigenzura, ndetse ko n'abasirikare b'u Burundi bazongera kwinjira muri Congo bakoresheje inzira y'ubutaka. Ni ibintu ngo biteje ibyago bikomeye cyane ku gisirikare cy'u Burundi, ndetse General Evariste Ndayishimiye yamaze guteguza abasirikare biwe ko bagomba gukora ibishoboka byose agace ka Uvira ntigafatwe n'inyeshyamba za M23. Abasirikare b'u Burundi rero bakomeje kugenda batsindwa urugamba, ndetse Tshisekedi ibyo yari yaremerewe n'igihugu cy'u Burundi ubu ngubu rwose yamaze kuvana y'amaso. Tshisekedi yari yiteze ko abarundi bazatsinda urugamba ndetse bakamufasha kurwanya M23, ariko ndamubwiza ukuri ko abasirikare b'u Burundi benshi bamaze kwigarukira ngaha mu gihugu cy'u Burundi, ndetse baravuga yuko badashobora gukomeza gupfira muri Congo. Umugaba mukuru w'igisirikare cy'u Burundi General Prime Niyongabo rwose yategetse ko abasirikare bari muri Kamanyola batahuka bakaza gucungera umutekano w'u Burundi baherereye ku butaka bw'u Burundi. Ibingibi rero ngo birashyira ibyago mu mubano w'u Burundi na Congo. Tshisekedi ngo yatangiye kubona yuko igihugu cy'u Burundi cyamubeshye, ndetse ngo amamiliyoni y'amadolari y'amanyamerika yahaye General Neva yaba yarapfuye ubusa, kuko ntacyo igisirikare cy'u Burundi kigeze gifasha ubutegetsi bwa Congo. Hari amakuru avuga yuko General Neva yaba yatangiye kurebana y'ingwe na Tshisekedi. Tshisekedi ngo yamuhaye amafaranga menshi cyane, yamuhaye amamiliyoni y'amadolari y'amanyamerika yizeye ko igisirikare cy'u Burundi kizacungera umujyi wa Goma. Ibi ntago byakunze, M23 yarawigaruriye. Ni nako byagenze ku mujyi wa Bukavu. Ubu rero Tshisekedi ngo arabibona neza ko abarundi ntacyo bamumariye, ibintu ngo bishobora kumuteranya na mugenzi wiwe General Evariste Ndayishimiye. Noneho rero abasirikare b'u Burundi batangiye no kuva ku butaka bwa Congo bakavuga yuko badashobora gukomeza kurwana izi ntambara ziri muri Congo. Ngo ni ibintu rero bigiye gutuma Tshisekedi na General Neva barebana y'ingwe. Amakuru arimo kutugeraho kandi yizewe aremeza ko ibintu bikomeje kuba bibi ku butegetsi bwa Tshisekedi. M23 irimo kumuhondagura mu buryo bukomeye. Ubu ngubu M23 igiye kwigarurira umupaka wa Kamanyola. Ndabamenyesha ko agace ka Kamanyola ari agace gakomeye cyane. Ni agace gakora ku bihugu bitatu. Kamanyola ikora ku Rwanda hariya mu gace ka Bugarama. Kamanyola ikora kuri Congo ndetse igakora ku Burundi. Kamanyola ni ihuriro cyangwa se ahantu ibihugu bitatu bihurira. Ni ukuvuga ko umuntu uri muri Kamanyola yambuka akajya mu Burundi, akambuka akajya mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse uri muri Kamanyola akaba rwose yerekeza no muri Congo mu buryo bworoshye. Ni ihuriro ry'ibihugu bitatu ubu ngubu, kandi harimo kurebwa neza cyane n'abarwanyi ba M23 bagiye kuhigarurira. Mu gihe M23 irimo kwerekeza muri Kamanyola, abasirikare b'u Burundi bo bamaze kwitahira mu gihugu cyabo. Abasirikare ba Congo bakomeje guhunga berekeza muri Uvira, ndetse amakuru aravuga yuko abari bari muri Uvira nabo barimo guhunga bakomeza bamanuka berekeza muri Tanganyika mu mujyi wa Karemi. Amakuru aravuga yuko abasirikare bari bakomeye cyane ba FARDC bamaze guhunga bakava muri Uvira, barimo kwerekeza muri Karemi muri Tanganyika. Umumenyesha makuru wacu uri mu buseruko bwa Congo aravuga yuko abasirikare bamaze kurambirwa imirwano irimo kubera mu buseruko bwa Congo. Abakomanda bari barongoye urugamba ku ruhande rwa FARDC bahungiye muri Uvira, ariko ubu ngubu barimo kwerekeza muri province ya Tanganyika mu mujyi wa Karemi nk'uko amasoko yacu arimo kubyemeza.
Abarwanyi ba M23 rero bagiye kwigarurira agace ka Kamanyola nta mirwano ibayeho, kuko kugeza ubu ngubu nta musirikare n'umwe uri mu gace ka Kamanyola. FARDC yamaze kuvanamo akayo karenge, Abarundi nabo bamaze guhunga. Ibingibi rero birerekana ko bose barimo gutinya M23. Kuba rero M23 yageze ku mupaka w'u Burundi ngo ni ibintu birimo guteza ibyago cyane ubutegetsi bwa Gitega, ndetse General Neva arabibona neza ko ubutegetsi bwiwe ngo buri mu kaga. General Neva yagiye avuga ko M23 niramuka yigaruriye Kivu y'Amajyepfo ngo izakorana na Red Tabara bakavanaho ubutegetsi bwa Gitega. Amakuru aravuga yuko mu Burundi abantu benshi barimo gutabwa mu mvuto, ndetse abarenga 45 bamaze kwicwa bagirizwa kuba intasi za M23, ndetse abandi bagashinjwa ko ngo bakorana n'igihugu cy'u Rwanda. Abanyarwanda ndetse n'abanyamurenge bari mu gihugu cy'u Burundi bamerewe nabi cyane. Ibintu bikomeje kudogera mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru aravuga yuko abarenga 2,000 bamaze guhagarikwa n'inzego z'igisirikare ndetse n'igipolisi cy'u Burundi. Amakuru aravuga yuko abanyarwanda ndetse n'abanyamurenge bari mu Burundi barimo kuregwa ko ari intasi za M23, ndetse abandi bakaba barimo kuregwa ko ari intasi z'igihugu cy'u Rwanda. Kugeza ubu turiko turavugana, amakuru yizewe aravuga ko abarenga 2,000 bari irya nino muri za kasho z'igisirikare ndetse na za kasho z'igipolisi. Inzego zijejwe iperereza ry'igisirikare cy'u Burundi zimaze iminsi zirimo gufata abantu bivugwa ko ari intasi za M23, ndetse abandi bakavuga ko ari intasi zirimo gutatira igihugu cy'u Rwanda. Ubutegetsi bwa Gitega buravuga ko muri iyi minsi abantu benshi cyane bavuye muri Congo bakinjira mu Burundi, ndetse ko bamwe ngo baje bigita impunzi. Ubutegetsi bwa Gitega rero buravuga ko muri izi mpunzi zaje mu Burundi ngo byanga bikunda harimo intasi za M23, ndetse ngo izo ntasi zihishe mu banyamurenge n'abanyarwanda. Benshi rero barimo gutabwa mu mvuto, ndetse amakuru aravuga yuko abarenga 45 bamaze kwicwa. Ndasubiramwo, amakuru yizewe arimo kutugeraho avuye mu masoko yacu mu gipolisi cy'u Burundi aremeza ko abantu barenga 45 bamaze kwicwa. Abandi benshi barimo kuborezwa akagufa bagirizwa ko ari intasi za M23, ndetse ko abandi bakorana n'igihugu cy'u Rwanda mu kuneka ndetse no gutwara amakuru bayashyiriye igihugu cy'u Rwanda. Ubutegetsi bwa Gitega muri iyi minsi burimo kwikanga intambara ikomeye cyane. Ubutegetsi bwa Gitega buravuga ko M23 irimo gushaka kugaba ibitero ku butaka bw'u Burundi. Ubutegetsi bwa Gitega buravuga ko M23 ubwo yamaze kugera muri Kivu y'Amajyepfo nta kabuza igiye gufatanya na Red Tabara, maze ngo bagahungabanya ubutegetsi bwa CNDD-FDD mu gihugu cy'u Burundi. General Evaristo Ndayishimiye arongoye igihugu cy'u Burundi nawe amaze iminsi arimo guteguza abanyagihugu ababwira ko u Burundi bugiye kwinjira mu ntambara ikomeye cyane. General Neva yavuze ko u Rwanda rugiye gutera igihugu cy'u Burundi. General Neva ubwo yari ari mu ntara ya Kirundo yegeranye n'igihugu cy'u Rwanda yavuze yuko u Rwanda rurimo gushaka gutera igihugu cy'u Burundi. Ndetse uyu mugabo General Evaristo Ndayishimiye yateguje Abarundi bose ababwira ko bagomba kuryamira amajanja, maze ngo bagahangana n'umwanzi avuga ko ari igihugu cy'u Rwanda, kandi ngo ntago u Rwanda ruzabatsinda. Abasirikare b'u Burundi nabo barategujwe ndetse baryamiye amajanja ngo biteguye guhangana n'umwanzi ushaka gutera igihugu cy'u Burundi. Muri iyi minsi rero icyoba cy'intambara ari cyose mu gihugu cy'u Burundi, abanyarwanda ndetse n'abanyamurenge barimo kugirirwa nabi mu buryo bukomeye. Ndababwiza ukuri ko abanyamurenge ndetse n'abandi bantu bavuga ikinyarwanda bari mu Burundi barimo kugirirwa nabi n'inzego zijejwe iperereza. Barimo kubafata bakabata mu mvuto, ndetse amakuru aravuga ko gushika ubu ngubu ku igenekerezo rya 17 abarenga 45 bamaze kwicwa n'inzego z'igipolisi cy'u Burundi baregwa ko ari intasi za M23.
Amakuru yizewe ya kure official yamenye nuko inzego z'igipolisi ndetse n'inzego zijejwe iperereza mu gisirikare cy'u Burundi bamaze iminsi barimo gukora uruhigi rw'abanyarwanda bari mu Burundi ndetse n'abanyamurenge bivugwa ko ngo ari intasi za M23. Igipolisi kirimo gukorana n'imbonerakure mu kwerekana aho abanyarwanda ndetse n'abanyamurenge batuye. Imbonerakure nizo zirimo kugenda zerekana inyubako bavuga ko ngo zirimo intasi za M23 ndetse ngo n'intasi bavuga ko zikorera igihugu cy'u Rwanda. Muri komine nyinshi zitandukanye abanyarwanda barahagaritswe ndetse abanyamurenge nabo barafashwe baregwa ko ngo barimo gukorera M23 mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru avuga yuko muri iyi minsi 3 ishize yonyine abarenga 2,000 bafashwe n'inzego z'umutekano mu Burundi. Gushika ubu ngubu abari muri za kasho bararenga 600, abarenga 45 bo barishwe. Ibi ni ibitigiri byizewe birimo kuva mu masoko yacu mu gipolisi cy'u Burundi. Muri iyi minsi impunzi nyinshi zavuye muri Congo zinjiye mu Burundi bari baje gusaba ubuhungiro nyuma y'aho M23 imaze kwinjira mu mujyi wa Bukavu. Abahunze bavuye muri Bukavu bageze mu Burundi maze basanga ibintu byadogereye, barabafashe barabafunga aho kubaha ubuhungiro nk'uko amategeko mpuzamahanga abiteganya. Impunzi zavuye mu mujyi wa Bukavu zari ziganjemo abavuga ikinyarwanda ndetse izi mpunzi zari zirimo n'abanyamurenge. Ibintu byabaye bibi cyane rero kuko ubutegetsi bwa Congo bwavuze yuko abo bantu atari abo kwizerwa. Amakuru aravuga yuko ubutegetsi bwa Congo bwaba bwaraburiye ubutegetsi bw'u Burundi bakababwira ko mu mpunzi zirimo kwinjira mu Burundi haba harimo intasi za M23 zishaka neza gutembagaza ubutegetsi bwa General Neva. Nshuti banywanyi ba iyakure official ndetse namwe mukurikirana ibiganiro byacu, ndabamenyesha ko mu Burundi ibintu byayangaye. Abanyarwanda ndetse n'abanyamurenge barimo gutabwa mu mvuto, barimo gukubitwa abandi bagakubagurwa ku manywa y'ihangu. Mwarabonye uko igipolisi cy'u Burundi cyabashoreye kibajyanye muri stade. Igipolisi cy'u Burundi kiriko kirabaraza hanze kivuga yuko kirimo gukora amaperereza agamije gutahura intasi za M23. Burundi burimo kwikanga intambara. Abarwanyi ba M23 nabo barimo gusatira umupaka w'u Burundi. Abategetsi bo mu Burundi barimo kwikanga ko M23 nimara gufata agace ka Kamanyola ndetse na Uvira nta kabuza ngo M23 izafasha abarwanyi ba Red Tabara maze ngo bakagaba ibitero bigamije kuvanaho ubutegetsi bwa CNDD-FDD mu gihugu cy'u Burundi. General Neva ndetse n'abasirikare b'u Burundi ubwoba ni bwose. Amakuru arimo kutugeraho kandi yizewe aremeza ko abasirikare mu Burundi baryamiye amajanja ndetse igihugu cy'u Burundi cyarungitse abasirikare benshi ku mupaka w'u Burundi na Congo. Aba basirikare ngo bagamije gusubiza inyuma M23 ndetse no kuburizamo imigambi yose ya Red Tabara yo kugaba ibitero mu gihugu cy'u Burundi. Mu Burundi hari icyuka cy'intambara. Abasirikare babwiwe yuko Burundi bwamaze kwinjira mu ntambara ndetse ko umwanzi ashobora kugaba ibitero umunota ku wundi. General Evaristo Ndayishimiye amaze iminsi yikoma igihugu cy'u Rwanda akavuga ko u Rwanda ari rwo ruzatera u Burundi, ndetse icyo gihe yavugaga yuko u Rwanda rufasha Red Tabara ndetse ko ngo Red Tabara irimo gushaka kugaba ibitero mu Burundi. Yanemezaga ko M23 nirangiza kurwana muri Kivu y'Amajyepfo nta kabuza u Rwanda ruzayifasha maze ngo bakavanaho ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Ubwoba ni bwose rero mu banyagihugu b'u Burundi. General Neva amaze iminsi atangaza amajambo y'intambara ndetse imbonerakure zamaze guhabwa imbunda zo mu bwoko bwa Kalashnikov, bahawe imihoro n'ibindi bikoresho gakondo babwirwa yuko bagomba kwirwanaho bakarengera igihugu cy'u Burundi. Amakuru atugeraho aravuga ko mu Burundi ibigiye kuba byaba ari bibi cyane mu gihe izi mbonerakure zabwiwe ko abanzi bazo ari abantu bo mu bwoko bw'abatutsi, ndetse ubutegetsi bwa Gitega bukavuga ko abatutsi aribo bashaka gutera Burundi bakabwigarurira.
Ibingibi rero ni ibintu bishobora guteza ihonyabwoko mu gihugu cy'u Burundi. Imbonerakure zirimo kubwirwa ko abatutsi bashaka kwigarurira igihugu cy'u Burundi. Imbonerakure kandi barimo kuzibwira ko abatutsi nibamara gufata Burundi ngo bazashinga ampire himatutsi. Iyi ngiyi rero ni ingengabitekerezo y'amoko yamaze kwirunda mu mitwe ya General Neva ndetse n'abategetsi b'u Burundi. Baravuga ko abatutsi aribo barimo kurwana mu buseruko bwa Congo ndetse ngo barashaka kwigarurira ubuseruko bwa Afurika bwose. Imbonerakure rero barimo kuzishyiramo ingengabitekerezo ya jenoside. Barimo kubabwira ko umwanzi wabo ari umututsi ndetse ko umututsi arimo gushaka gutembagaza ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Abihweza ivya politike ndetse bagahinyanyura utuntu n'utundi baravuga ko izi mvugo za General Evaristo Ndayishimiye ndetse n'umugambwe wa CNDD-FDD uri ku butegetsi mu gihugu cy'u Burundi, izi mvugo ngo zishobora guteza jenoside mu gihugu cy'u Burundi. Agashavu n'imiborogo ni byose mu gisirikare cy'u Burundi. Ibyago bikomeje kwiyongera kwa General Evaristo Ndayishimiye. Kuri iyi nshuro noneho ibibaye ku basirikare b'u Burundi birateye ubwoba. Amakuru amaze kumenyekana aremeza ko abasirikare b'u Burundi barenga 400 baguye ku rubuga rw'imirwano muri teritwari ya Uvira muri Kivu y'Amajyepfo. Ndasubiramwo. Abasirikare b'u Burundi barenga 400 baguye ku rubuga rw'imirwano mu gace ka Uvira muri Kivu y'Amajyepfo. Ni igitero gikomeye cyane cyagabwe n'indege z'intambara aho kibasiye ibirindiro by'abasirikare b'u Burundi mu mujyi wa Uvira muri Kivu y'Amajyepfo. Amasoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi aravuga yuko ku isaha y'isa 10:40 z'agatondo kuri rigenekerezo rya 16 aribwo indege z'ubwiyahuzi zagabye ibitero bikomeye cyane ku birindiro by'abasirikare b'u Burundi. Biravugwa yuko drone z'intambara arizo zagabye ibi bitero ndetse ku ikubitiro abarenga 400 b'igisirikare cy'u Burundi bahise bitaba Imana. Amakuru yamenyekanye nuko muri bano basirikare bapfuye harimo Majoro Ndayizeye Guillaume w'igisirikare cy'u Burundi. Ndasubiramwo. Majoro Ndayizeye Guillaume w'igisirikare cy'u Burundi hamwe n'abasirikare barenga 400 b'u Burundi bitabye Imana mu gace ka Uvira muri Kivu y'Amajyepfo. Amakuru yizewe arimo kongeraho avuye mu masoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi aremeza ko iki gitero cyagabwe ku basirikare b'u Burundi ari igitero cyatunguranye mu buryo bukomeye. Abarundi bari barimo kwibwira yuko bamaze guhunga urubuga rw'imirwano. Abasirikare b'u Burundi bari bamaze kuva mu mujyi wa Bukavu. Abasirikare benshi bari bamaze no kwambuka basubiye ngaha mu gihugu cy'u Burundi nk'uko amasoko yacu arimo kubyemeza. Mu gatondo ko kuri rigenekerezo rya 16 ku isaha y'isa 10:40 nibwo igisirikare cy'u Burundi cyabonye ayimbwa yaboneye ku mugezi. Indege zigera kuri 2 z'ubwiyahuzi zagabye ibitero bikomeye maze zirekurira urufaya rw'amabombe ku birindiro by'abasirikare b'u Burundi. Aya ni amakuru arimo gutangazwa n'isoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi. Biravugwa yuko abasirikare b'u Burundi bamwe bari bakiryamye ndetse n'abari bamaze kubyuka ntabwo bamenye uko izo ndege zageze muri kariya gace. Biravugwa yuko igisirikare cya Congo ndetse n'abarundi badafite ibikoresho bihagije byo kumenya koko niba indege zaba zirimo kubasatira. Agace ka Uvira ngo ni agace katarimo ibikorwa remezo bya gisirikare ku buryo ngo byoroheye M23 kurasa ku basirikare b'u Burundi. Ndavuga M23 kuko igisirikare cy'u Burundi cyatangiye gushinja M23 ko yaba yagabye iki gitero igamije kwihimura ku basirikare b'u Burundi. Amakuru arimo kutugeraho avuye mu masoko yacu mu gisirikare cy'u Burundi aravuga yuko M23 ariyo yagabye iki gitero ku basirikare b'u Burundi. Abasirikare b'u Burundi ndetse n'abategetsi ba Gitega baravuga yuko M23 yakoresheje ubuhinga buhanitse mu kugaba kino gitero hariya mu gace ka Uvira. Indege 2 z'ubwiyahuzi zifite ibibombe biremereye cyane nizo zahitanye abasirikare b'u Burundi barenga 400.
Amakuru arimo kongeraho avuye mu basirikare b'u Burundi aravuga yuko benshi mu basirikare bari basinziriye ubwo iki gitero cyagabwaga mu gace ka Uvira. Benshi bakomeretse ndetse inkomere z'igisirikare cy'u Burundi zatangiye kujya mu gihugu cy'u Burundi. Ku isaha y'isa yine z'agatondo hari inkomere nyinshi cyane zavuye mu gace ka Uvira zambuka zijya mu gace ka Gatumba mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru kandi arimo kongeraho aravuga yuko abategetsi ba Gitega barimo gukubita agatoki ku kandi bavuga ko bazihorera kuri M23. Abategetsi ba Gitega baravuga ko M23 ariyo yagabye kino gitero ndetse ngo yakigabye igamije kwihorera ku basirikare b'u Burundi. Abasirikare b'u Burundi ngo bagiye bazonga M23 ku rubuga rw'imirwano mu buseruko bwa Congo. Ngo nta kabuza rero M23 yashakaga kwereka igisirikare cy'u Burundi ko burya ukugereye mu kebo nawe ariko umugereramo. Ndetse ngo M23 yashakaga gutera ubwoba bukomeye abasirikare b'u Burundi kugira ngo bave ku butaka bwa Congo vuba na bwangu. Abarwanyi ba M23 bamaze guteguza abasirikare b'u Burundi bababwira ko bagomba kuva ku butaka bwa Congo. Ndetse ubungubu abasirikare b'u Burundi basigaye muri Kivu y'Amajyepfo mu gace ka Uvira ndetse na Kamanyola. Aba basirikare b'u Burundi rero basigaye ni bake cyane kuko benshi muri bo bamaze gusubira mu gihugu cy'u Burundi, abandi nabo baguye ku rubuga rw'imirwano muri kariya gace. Amakuru arimo kutugeraho aravuga ko ibiziga by'abasirikare b'u Burundi bikomeje kugera ngaha mu gihugu cy'u Burundi kuva mu gatondo k'irigenekerezo rya 16. Imipaka y'u Burundi na Congo ubutegetsi bwa Gitega bwari bwategetse ko ifungwa, ndetse ubutegetsi bwa Gitega bwari burimo kwikanga ko abarwanyi ba M23 banyura mu basivile maze bakinjira mu gihugu cy'u Burundi. Ubungubu mu Burundi abasivile barimo gutabwa mu mvuto ndetse abantu bose bavuga ururimi rw'ikinyarwanda barimo kuborezwa kagufa. Abanyamurenge ndetse n'abakongomani bari mu Burundi bamerewe nabi cyane kuko barimo gukubitwa, ndetse amakuru arimo kongeraho aravuga ko hari n'abamaze kwitaba Imana mu nzego z'iperereza ry'igisirikare cy'u Burundi. Aya makuru turaza kuyagaruka ko mu makuru yacu ari imbere, ariko ibiriko birabera mu gihugu cy'u Burundi birakomeye cyane. Muri Congo rero igisirikare cy'u Burundi gikomeje kubona ayimbwa yaboneye ku mugezi. Inkuru ikomeye cyane kandi yatohojwe neza iremeza neza ko abasirikare b'u Burundi barenga 400 bitabye Imana mu gace ka Uvira. Abarundi baravuga ko M23 ariyo yabarasheho, ndetse ngo M23 yakoresheje drone z'ubwiyahuzi bivugwa yuko ariyo yonyine izifite muri kariya gace. Ubutegetsi bwa Gitega rero bukomeje kugarizwa n'ibyago bikomeye. Abana b'u Burundi bakomeje gupfira ku butaka bwa Congo, ndetse ubutegetsi bwa Gitega nabwo bwabuze ayo bucira n'ayo bumira. Iyi ntambara ya Congo ubutegetsi bwa Gitega burayitsinzwe rwose. Ubutegetsi bwa General Neva butsinzwe intambara yo muri Congo. Barabakubise barirukanka batsindwa ruhenu. N'abasigaye muri Congo barimo kwicwa n'ibitero bikomeye cyane, abandi nabo barimo gukiza amagara yabo basubira mu gihugu cy'u Burundi. Kugeza ubu turiko turavugana amakuru arimo kongeraho aremeza neza ko abasirikare b'u Burundi barimo kujabuka urubibe rwa Congo berekeza mu gihugu cy'u Burundi. Abasirikare bahahamutse. Abasirikare baravuga ko badashobora gukomeza kwita kuri songoye mu buseruko bwa Congo. Ayandi makuru kandi aremeza ko ikiziga cya Majoro Ndayizeye Guillaume cyamaze kugera i Bujumbura. Amakuru aremeza neza ko abasirikare bamaze kucyambutsa bakakigeza mu gihugu cy'u Burundi bagakomeza bakerekeza mu mujyi wa Bujumbura. Majoro Ndayizeye Guillaume ni umwe mu basirikare bafite amapeta ya majoro bari baraje kurwana mu buseruko bwa Congo. Ndayizeye Guillaume ni umwe mu basirikare bavugaga yuko intambara barimo kurwana ari intambara yo kurengera igihugu cy'u Burundi. Majoro Ndayizeye Guillaume yararongoye ibatayo y'abakomando bari barimo kurwana kugira ngo M23 idafata umujyi wa Bukavu. Majoro Ndayizeye Guillaume kandi arazwi cyane mu rugamba rwabereye mu gace ka Sake.
Majoro Ndayizeye Guillaume yagaragaye ku rubuga rw'imirwano inshuro nyinshi, ariko kuri ubu ngubu M23 biravugwa yuko yamaze kumurasa. Ntabwo M23 yari yagira icyo ivuga kuri ibi bitero igihugu cy'u Burundi kirimo kuvuga yuko byakozwe na M23. Ntabwo Burundi nabwo bwari bwagira icyo butangaza ku mugaragaro, ariko abategetsi ba Gitega ndetse n'abasirikare b'u Burundi barimo kuvugira mu matamatama bavuga ko M23 ariyo yashahuye abasirikare b'u Burundi. Ngo ntabwo ikoranabuhanga ryakoreshejwe muri kariya gace igisirikare kindi cyabasha kuribona. Ikoranabuhanga bakoresheje ngo rifitwe n'abarwanyi ba M23 bonyine. Nshuti banywanyi bacu ndetse namwe mukurikirana ibiganiro bya Iyakure Official, ndabamenyesha ko iyi ntambara iri mu buseruko bwa Congo General Evaristo Ndayishimiye yamaze kuyitsindwa. Yaratsinzwe mu buryo bukomeye. Abasirikare benshi b'u Burundi baguye ku rugamba, ndetse icyabajyanye muri Congo nacyo ntabwo bakigezeho. M23 irimo kubakinagiza bakirukanka, ndetse benshi muri bo bakomerekeye ku rubuga rw'imirwano. Uyu munsi ku igenekerezo rya 16 abarwanyi ba M23 bigaruriye umujyi wa Bukavu. Nyuma yaho abarwanyi ba M23 bigaruriye umujyi wa Bukavu, ibihugu bya rutura byatangiye gusizora. Byahagurutse byasheze biravuga yuko ari ibintu bitumvikana ngo abarwanyi ba M23 kuba bigaruriye umujyi wa Bukavu. Igihugu cy'Ubwongereza cyamaganye ifatwa ry'umujyi wa Bukavu. Abongereza baravuga yuko igisirikare cy'u Rwanda aricyo cyafashije M23 kwigarurira umujyi wa Bukavu. Abongereza baravuga ko ibikorwa byabereye mu mujyi wa Bukavu bishobora gutuma habaho intambara ikomeye mu karere k'ibiyaga binini kandi yahitana ubuzima bwa benshi. Abongereza rero bakavuga yuko M23 ikwiye kuva mu mujyi wa Bukavu vuba na bwangu, ndetse ngo abasirikare b'u Rwanda bakava muri Congo. Igihugu cy'Ubwongereza kiravuga ko u Rwanda rufite abasirikare muri Congo, ariko ibi birego byose u Rwanda rwabiteye utwatsi. Igihugu cy'Ubwongereza kije gikurikira igihugu cy'Ubufaransa. Perezida Macron w'igihugu cy'Ubufaransa yaraye acurangiye abahetsi. Perezida Macron rwose yaraye acurangiye abahetsi. Ngo yaraye asabye ko M23 isubira inyuma ikava mu mujyi wa Bukavu. Nyamara ibyo yabasabye ahubwo bakoze ikinyuranyo. M23 yanze agasuzuguro n'igitutu cya Macron, maze mu rukerera rwo kuri rigenekerezo abasore ba M23 binjira mu mujyi wa Bukavu. Perezida Macron yari yatangaje ko yavuganye na Tshisekedi bakemeranya ko M23 igomba gusubira inyuma vuba na bwangu. Perezida Macron rero yacurangiye abahisi n'abagenzi, ndetse yacurangiye abahetsi. Ubushotoranyi bwa Congo ku gihugu cy'u Rwanda bukomeje kwiyongera. Agasomborotso ka Congo gakomeje kwiyongera cyane ku gihugu cy'u Rwanda. Uyu munsi ku igenekerezo rya 16 ukwezi kwa kabiri, mu mirwano yabereye mu mujyi wa Bukavu, igisirikare cya Congo cyarashe mu gihugu cy'u Rwanda. Ndasubiramwo, igisirikare cya Congo cyohereje ibibombe mu gihugu cy'u Rwanda. Igisirikare cy'u Rwanda cyakoresheje ubwirinzi bw'ikirere mu gusama ndetse no gupfubya ibisasu byari birashwe na FARDC kugira ngo bigwe mu gihugu cy'u Rwanda. Igisirikare cy'u Rwanda cyakoresheje ubwirinzi kabuhariwe bw'ikirere, maze ibibombe byose byari birashwe na FARDC babipfubiriza mu kirere. Ubushotoranyi bwa Congo rero bukomeje kwiyongera mu gihe Congo ikomeje gushinja igihugu cy'u Rwanda ko gifasha abarwanyi ba M23. Dore nk'ubu ngubu M23 yamaze kwigarurira umujyi wa Bukavu. Igihugu cya Congo kimaze gusohora itangazo kivuga ko abasirikare b'u Rwanda aribo binjiye mu mujyi wa Bukavu bakawigarurira. Ubutegetsi bwa Congo bumaze kubyegeka ku gihugu cy'u Rwanda, ndetse bavuga ko u Rwanda rushaka kwigarurira ubuseruko bwa Congo.
Muri aya makuru yacu rero ibi byose turaza kubigaruka ko ndetse tuze no kuraba ibyabereye i Rusizi aho igisirikare cya Congo cyasomborokeje cyane igisirikare cy'u Rwanda, Congo ikohereza ibibombe ku butaka bw'u Rwanda, ariko ku bw'amahirwe igisirikare cy'u Rwanda kigakoresha ubwirinzi kabuhariwe maze kikabishwanyaguriza mu kirere. Muri aya makuru yacu kandi turaza kubabwira ko General Muhozi Kainerugaba, umugaba mukuru w'igisirikare cya Uganda, yanebaguye cyane igisirikare cya Congo. Yavuze ko FARDC ari ibinebwe, yavuze ko FARDC ari abasirikare babona uwo barimo guhangana maze bakiruka. FARDC ngo ni abantu badashobora gutsinda urugamba. General Muhozi Kainerugaba yashimiye abarwanyi ba M23 kuba bigaruriye umujyi wa Bukavu. General Muhozi kandi yateguje ko igisirikare cya Uganda kigiye kwigarurira umujyi wa Bunia uherereye mu ntara ya Ituri. General Muhozi yabwiye FARDC ko imirwano ya nyayo itaratangira. Abacwezi nabo ngo bagiye kwinjira muri iyi ntambara kandi ngo bizagora cyane FARDC kurusyaho. Ibingibi byose rero birimo guteza impagarara muri Congo. Abakongomani baravuga ko ubutegetsi bwa Museveni burimo gushyigikira ku mugaragaro M23 ndetse amagambo arimo gutangazwa na General Muhozi arimo gukorogoshora cyane FARDC. Muri aya makuru yacu nayo turaza kuyagaruka ko turabire hamwe amagambo akomeye cyane General Muhozi amaze gutangaza kuri iyi ntambara irimo kubera mu buseruko bwa Congo. Nshuti banywanyi bacu mwebwe mukurikirana ibiganiro n'amakuru bya Iyakure Official. Aya makuru yacu reka tuyahere mu karere ka Rusizi ndetse no hakurya yako mu mujyi wa Bukavu. Uyu munsi habaye imirwano ku mupaka w'u Rwanda na Congo aho M23 yahanganye n'abasirikare ba FARDC. Amakuru aravuga yuko imirwano yabereye mu kigo cya gisirikare kiri hariya mu mujyi wa Bukavu. Hari abasirikare ba Congo bari banze kuva mu kigo cya gisirikare ngo bahunge, bakozanijeho mu buryo bukomeye n'inyeshyamba za M23. Amakuru atugeraho avuye i Bukavu ndetse no mu mujyi wa Rusizi aravuga ko muri iyi mirwano igisirikare cya Congo cyohereje ibibombe mu gihugu cy'u Rwanda. Biravugwa ko FARDC yaba yabikoze ku bushake. Abasirikare ba Congo bohereje ibisasu mu gihugu cy'u Rwanda, ariko igisirikare cy'u Rwanda cyabisamye ndetse kibipfubiriza mu kirere. Ubwirinzi bw'ikirere bw'igisirikare cy'u Rwanda bwakoze akazi gakomeye cyane mu karere ka Rusizi. Amakuru arimo kutugeraho avuye muri Rusizi aravuga yuko ibisasu byose byoherejwe n'abasirikare ba Congo igisirikare cy'u Rwanda cyabipfubirije mu kirere. Abamenyesha makuru bo mu Rwanda nabo barimo gutangaza aya makuru. Nk'umumenyesha makuru rurangiranwa ukorera mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda, Madame Sikovia Mutesi yatangaje ko ubwirinzi bw'ikirere bw'igisirikare cy'u Rwanda bwangije ibibombe byari birashwe na FARDC bivuye hakurya muri Bukavu. Amakuru arimo kutugeraho avuye mu gisirikare cya FARDC nayo aremeza ko abasirikare ba Congo barashe mu gihugu cy'u Rwanda. Abasirikare ba Congo ngo babikoze babigambiriye. Amakuru aravuga yuko M23 ubwo yari imaze kwinjira mu mujyi wa Bukavu, abasirikare ba Congo ngo bari bafite umugambi wo kurasa mu gihugu cy'u Rwanda, nuko byabapfubanye M23 ikabirukana muri pozisiyo zabo batarabona neza uko barasa mu Rwanda. Amakuru atugeraho avuga yuko FARDC ndetse n'Abarundi bari bamaze iminsi bafite umugambi wo kurasa mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse ngo bari barateguye ko M23 niyinjira i Bukavu abasirikare ba Congo bazarasa mu gihugu cy'u Rwanda. Byabapfubanye rero kuko uko babyifuzaga ntabwo ariko byabagendekeye. Abasirikare ba Congo bagerageje kurasa mu Rwanda nabo barashe barimo kwirukanka kuko M23 yari bamereye nabi irimo kubavudukana. Abarashe nabo barashe barimo kwirukanka bahunga.
Amakuru atugeraho aravuga ko benshi muri bo M23 yabatsinze muri Bukavu, ndetse hagaragaye amavideo yerekana M23 irimo guhangana n'abasirikare ba FARDC hafi y'umugezi wa Rusizi wegeranye neza n'igihugu cy'u Rwanda. Uyu munsi ku igenekerezo rya 16 ukwezi kwa kabiri, agasomborotso ka Congo ndetse n'ubushotoranyi byongeye kugaragarira mu karere ka Rusizi. Ntabwo ari ubwa mbere igisirikare cya Congo kirasa mu Rwanda. Mu mirwano yabereye mu mujyi wa Goma, igisirikare cya FARDC cyohereje ibibombe byinshi ku butaka bw'u Rwanda. Ubwirinzi bw'ikirere bw'igisirikare cy'u Rwanda bwasamye bimwe muri ibi bibombe, ariko ibindi byaguye ku butaka ndetse bihitana abasivile. Byanangije inyubako nyinshi cyane mu karere ka Rubavu. Kuri uyu munsi rero igisirikare cya Congo cyari cyongeye ubushotoranyi bwacyo, ndetse amakuru akavuga yuko Abarundi bagiye bakubita agatoki ku kandi kubera ko umugambi wabo wo kurasa muri Rusizi wabapfubanye. Umugambi w'Abarundi na FARDC bigaragara yuko wabapfubanye, kuko ngo bari bafite umugambi wo kwangiza cyane mu mujyi wa Rusizi. Aya ni amakuru twavanye mu masoko yacu, ndetse guverinoma y'u Rwanda nayo yemeje aya makuru, yemeza ko ubutegetsi bwa Congo bufite umugambi wo kurasa mu Rwanda. Amakuru yizewe arimo kutugeraho avuye mu karere ka Rusizi aravuga ko u Rwanda rufite ubwirinzi bukomeye cyane bw'ikirere. U Rwanda rwakoresheje ubwirinzi kabuhariwe mu kuburizamo, mu gusama ndetse no gushwanyuza ibibombe byari bitewe n'igisirikare cya Congo. Ibingibi rero bikomeje gutuma igisirikare cya Congo kitagera ku mugambi wacyo wo guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'Abanyarwanda. Mu gihe rero M23 yari imaze kwigarurira umujyi wa Bukavu, ubutegetsi bwa Kisekedi bwahise bubyegeka ku gihugu cy'u Rwanda. Ubutegetsi bwa Congo bumaze kuvuga ko abasirikare b'u Rwanda aribo binjiye mu mujyi wa Bukavu bakawigarurira. Ubutegetsi bwa Congo buravuga ko igikorwa cyo kwigarurira umujyi wa Bukavu kirimo guhonyanga ibyavuye mu biganiro bya Dar es Salaam muri Tanzania, aho inama yahuje SADC ndetse na EAC yari yemeje ko hajyaho agahenge hagati y'impande zirimo kurwana. Ubutegetsi bwa Congo buravuga yuko iyi mirwano yabereye muri Bukavu, ndetse no kuba M23 yigaruriye umujyi wa Bukavu ngo nta wundi wabikoze usibye igihugu cy'u Rwanda. Ubutegetsi bwa Congo byose burabyegeka ku gihugu cy'u Rwanda, bukavuga ko u Rwanda rurimo gushaka kwigarurira ubuseruko bwa Congo. Ubutegetsi bwa Congo rero ntabwo ari ubwa mbere butangaje aya magambo, ndetse buravuga ko ngo u Rwanda rushaka rwose gufata ubutaka bwa Congo. Ubutegetsi bwa Congo bwagaragaje ko iki gikorwa cyo kwigarurira umujyi wa Bukavu kirimo gushyira irudubi umutekano mu buseruko bwa Congo. Congo iravuga ko u Rwanda rwirengagije ibiganiro bya Dar es Salaam. Congo igashinja u Rwanda ko rwanze kumvira Perezida Macron wari wasabye ko M23 iva mu mujyi wa Bukavu. Ibirego byose bya Congo baravuga ko bigomba kujya ku mutwe w'u Rwanda, ndetse u Rwanda barimo kurwikoreza ibibazo byose bya Congo. Ibingibi ni ibintu bimaze kumenyerwa kubera ko ubutegetsi bwa Kisekedi bwemeza ko ibibazo biri muri Congo biterwa n'igihugu cy'u Rwanda. Mu gihe Congo irimo gushinja igihugu cy'u Rwanda kwigarurira ubutaka bwayo, ndetse Congo ikavuga yuko ibintu bigeze irudubi. Ndabamenyesha ko umuhungu wa Perezida Museveni nawe yatangaje amagambo akomeye ku gisirikare cya Congo. General Muhozi Kainerugaba yanebaguye cyane igisirikare cya Congo. Yavuze ko ari ibinebwe. Yavuze ko birukanka cyane iyo babonye uwo barimo guhangana abagezeho. Yavuze ko atari abasirikare bashobora gutsinda urugamba. General Muhozi Kainerugaba uyu munsi yagiye ku rubuga rwa Twitter, urunguru rwahindutse X, maze atangaza amagambo akomeye cyane. Yatangiye avuga yuko igisirikare cya Congo ari ibinebwe. Yavuze ngo adui huyu anakimbia sana. Uyu adui arirukanka cyane. Yararimo kunebagura igisirikare cya Congo avuga ko kirukanka cyane iyo umwanzi akigezeho.
General Muhoozi kandi yavuze yuko igisirikare cya Uganda kigiye kwigarurira umujyi wa Bunia. Mu magambo yiwe yagize ati, bantu banjye bo muri Bunia ndimo ndaza. Abantu biwe yavugaga ni Abahima. Yagize ati, Bahima banjye bo muri Bunia ndimo ndaza. Yateguje ko umujyi wa Bunia igisirikare cya Uganda cyaba kigiye kuwucakira. General Muhoozi rero yakomeje gutangaza amagambo y'akajomba bugabo, aho yavuze ko intambara itaratangira kuko abacwezi nabo bagiye kwinjira muri iyi ntambara. General Muhoozi yararimo guhabura cyane FARDC ndetse akavuga ko igisirikare cya Congo ari ibinebwe. Yavuze ngo kirirukanka cyane iyo kirimo kurwana, iyo cyumvise isasu kirakimirana kikiruka. Yabateguje rero yababwiye ko intambara ya nyayo itaratangira kuko abacwezi ba General Muhoozi nabo bagiye kwinjira mu ntambara. General Muhoozi yakomeje agira ati, turaza. Yakoresheje ijambo ngo turaza, maze ashyiraho amajwi ya General Sultani Makenga arimo kuyobora urugamba. Yashimiye cyane General Makenga ndetse ibingibi byagaragaje ko ari umuntu wa hafi wa General Makenga. General Muhoozi Kainerugaba yakomeje ku rubuga rwa X ashimira abacwezi. Yararimo gushimira abacwezi maze yerekana amafoto y'abakobwa babiri bo muri M23 bafite imbunda barimo kurwanira uburenganzira bwabo muri Congo. Yabashimiye cyane ati, mwebare bacwezi mwe. Ibingibi rero bikaba birimo gukorogoshora cyane imitwe ya Kisekedi ndetse n'abasirikare ba FARDC. General Muhoozi Kainerugaba ntabwo yagarukiye aho. Yakomeje ku rubuga rwa X maze arongera aratangaza ati, Bunia, ashyiraho utudomo dutatu, abacwezi turaje. Yerekana ifoto y'abasirikare ba Uganda bafite intwaro zikomeye ndetse bahetse ibikapu by'urugamba. Hano yaragize ati, Bunia, abacwezi turaje. Ubungubu rero yararimo guteguza ko bagiye kwigarurira umujyi wa Bunia. Yakomeje aragira ati, turaza kabisa. Aravuga ati, turaza kabisa. Ahangaha nanone yerekana ifoto y'abasirikare bambariye urugamba b'igihugu cya Uganda. Arimo guteguza ababwira ati, turaza kabisa.